Junta, building better Africa. ABA mwakulingani ya matumba asimenti nawonso anayimvera mu newspaper. Malinga ndi makalata ku court paja kuli mlandu wa tax identification number omwe anthu ena adamangidwa kuti zikukhuza ni matumba 2400 asimenti omwe anagwisa ntchito tipin ya Professor Peter Mthalika ngati president umakhala ndi ka privilege kamwayi kokuti ayi umatha kugula bezinthu osadipira sonko. Yes. Nde iwowa kunena kuti nkhani ya matumba 2400 omwe analowa mu dzina lawo omwe ana 5 billion nawonso anayimvera mu news ya titasala pang'ono kupanga chisankho cha chaka cha 2020 news ina itatulutsa nkhaniyo. Koma kuti munthu amene anapereka anapanga donate matumba amenewo iwo sakumudziwa sanakumane naye ndipo sanayambepo akumane ndi kumuthokoza ndipo aku IPM akunena kuti iwowo sanambe patuma munthu ina aliyese kugwiritsa ntchito TPN yawo pogula kapena kuyitanitsa simenti kuchoka kunja kwa zikole pamene iwo anali sogoleri. Ya mu statement imo witness statement imo Mthalika kuti iwo simenti amene akagwisa ntchito pa project yawo omwe akhala kupanga pakati pa 2014 ndi 2020 matumba 16,750 anagula ndi ndalama zawo ndipo malisiti wali nawo. Komano za matumba 2,400 amene apasidwa amene atamabwera ziko muno kudzera kuti sakudziwa kana kalikonse iwonso anamvera mu newspaper. Komano ma projects awo makhala kupanga anagwisa ntchito matumba 16,750 ndipo matumba onsewo simenti wawo alipo amalipiraso sonkho pasanagwitsana itanise simenti wina aliyese kuchoka. Koma za matumba 2400 anamvera kuchoka pa ku newspaper. Ndipo akuti ati iwonso analodabwitsika atafunsa kuti matumba 2400 wanabwera maulendo 4 truck ina lero ibwesa matumba 600 ina ibwesa 600 koma inakewo samaziwa ndipo sanakumane nawo ndipo iwo anali ndi anthu amayendesera ma projects. Okay, mwina nakumesa nkhani kuti zingopeza noti pena ukakhala mtsogoleri anthu ena ndi amene amapanga zinthu zokuti iwe sukudziwa. Mwaona? Anthu ena amapanga zinthu mu dzina lako iwo sakudziwa. Lero kuli zinthu zomwe zikuchitika mu dzina la Chakwera oti sakuzidziwanso iwo. Kunali zinthu za Kashigate zomwe zimachitika mu dzina la amayi. Munali zinthu zomwe zimachitika mu dzina la Bakili mu dzina la Bingu. Anthu ena ake fake mali kundale kwa mama kuzungulira sabale yako and president akakhala ku state house kuja kapena kusanjika office ni nyumba yake zilimozi chomwe chikuchitika panja sakudziwa. Komanso amene omuyandikira sakuziwa mtima wake ndi utani amaongolandira malipoti inu mukhozo kapereka ripoti libo abwinobwino kwa Chakwera kunena kuti kumachinga kuli njala sizikuyenda otenga ripoti ilo utakalifikise kumene kauze Chakwera akanena kuti bwana chimanga tatumiza kumene kuti simene anthu akuyamikira kumeneko anthu akuyamikira anthu akutera kuteri chifukwa kuti mwana iyeyo adandira kati chimanga choti chipita kumene kuti adajandala mapita ake anthu amatukwana mtsogoleri kwa basi mapito ake nkhani ngati zizi poti zili kukhoti ziti zilankhula zambiri koma mukafa ngati mene akufotokozera ina kuti ndadziwa ndi newspaper maona koma mwina kunali so komano kuti atsogoleri chomwe ndikapemphe ngati pano pa Chakwera kupatula anthu amamazungulira cha sabale awo ndanthu andale abe mtima wake sakumudziwa kandali intelligence amunalemba ntchito mukhale ndi anthu ma president amene botsogoloku amene muli pano muphunzire zomwe zinachitika kwa Joyce Banda nkhani ya Kashigate mene adapakiridwira matope fapa na Joyce Banda sana mangire anakhala kuti anakatengedwa Joyce Banda anakhala Kashigate Joyce Banda imakhuza adakatengedwa koma no muzifunsa sadatengedwa chifukwa chani koma mundali izi ukanenaso nkhani yakatangala ukapanga expose katangala anthu amakuikamo mmene munthu iwewo nkhala sogoleri kunena kuti tifuna mbane katangala anthu amanena kuti iwenso tikuikamo akupezere njira koma muzoti anthu ajasakuti atisakumanga ndi akhale ndi anthu okuti kupatula omwe azungulira adzikhala ndi anthu ena komwe amakhulupirira kanga chibale adzi atuma takandioneneni pakuti kamangeni konfimu izi takandipangire ndi chakuti chili bwanji zimene zija zidzathandiza zimene zimakuthandiza ngati mtsogoleri kuti ulamulire bwino kuti anthu uzikhala ndi anthu aja pa ground pena kukumana nawo anthu apasipa pachipanipa afotokoze zokamanji kuwayitana ma principal secretary sacha inuyo ma principal secretary pasakhale nduna ine yonse pasakhale wina aliyense mukamve zomwe ma principal secretary akumana nazo kuchoka kwa nduna zanu
Ona manduna watu sakwenda mina fanya nduna. Mwina yeye ndamai nziro proposaje. Kuli ma director ena ama opsheza ma principal secretary. Ifanya kuti ama dzona ndabwana kutunda ama dzona ni nduna. Ma principal secretary ndo dzona chi. Mambeses. Ndofuna kind information message. Osa kumano state house tentika kumane ni kwakuti. Tikachese. Akafotokoze bwino kumana ndi machama na pasi pa chipani. Kwenya. Yana nakona kuchikonda kwambiri chipani chakonda so. Kumango chikwa APM. Sikulina munthalika. Mudzaitanise ma chairman ama area pasi musacheze nawo pasi zakhale ose aja ali ku national executive achi mudzamve zomwe zochitika chipani cha DPP pasipa mudzadabwa chimodzimodzi aja kwera adzadabwa chimodzimodzi maijo kumana bado zochitika nthawi zanji zimenezi adzadabwa chifukwa akulu muli nawowa amakunamizani so samakuza chilungamo amene aja abale anu ali ndi ma personal interest awo amene akufuna mongo kumana mwe kuja faja chipani ni ndale kuti ineso limodzi ndalekeza pompo katero political prophet mwegeze pombo ira koma udani obatsirana ndibwerezesha munthu asakupatsireni udani udani inu pakati pa inu ndamunthalika muone noka udani pakati pa inu ndachakwera muone noka udani ndi abakiri muone noka atupere muone noka Joyce Banda mu apetra kamuzuchiwambo muone noka munthu asakuze kuti kamuzuchiwambo ndoipa inu kamuzuchiwambo sanachite bwino kwake musana kuone munthu asakuze kuti achakwera ndoipa pamene achakwera inu sana kuchitire munthu choipa wekha uzikhanizira osapanga udani opatsirana mukachonga nokha mubokosi muja muvomereni ngoipa inu mukachonge pa president amene mukutani mukufuna chisankho ndichayo amen haleluya political prophet timalize chocho Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.